Nigo abwata nse emambia rituko ria rero ase ensemo ya Mashauri sub-location ya Nyamemiso iyo ere ensemo ya babarache bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii maiga yogokoko mokonyi bw'omugambi bwe location ya ase erieta Charles Sagwe uyo manyakaine buna guto uyo ase chinguma chianyara chikoba chikoranda ase mitandao buna nigo airusetie obogima ase okonywa esumu korende kero egetasene kigagia Nsoko TV giasangane ya Mati ya Nyagusira nigo bono batuguteirare chinguma icho na kwera buna Nyagusira niganya tukobaga konyora oboroiro boke akamenyo kiwa ase nyagitari meyo mochobo songo ase asiretie obogima bwaye chinsa kianda chemambia rituko osasiria obogima bwaye che ase mambia rituko ria rero nabo igo mobero nyara koiro gwikase nkendu enyagitari nene ya KTRH nigo bono bagandire omorembe no botoreru chingaki bagendrete kwarigania emeroberio yokomwenia Nyagusira muri kitope Petuel Machini na mange. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe unatujua vyema na unatujua Mungu wetu. Ama yenda nigabwata insema mbere tukererera senseme ya Mashauri ase sub-location ya Nyamemiso ibunge Nyaribari chache county ya Kisii maiga yogosira kubututukano kwa mokonyi bw'omugambi bw'enseme yo ase erieta Charles Sawe guto Damaris Nyaboke n'omurugio Nyagusira omukonyi bw'omugambi bw'enseme yo Nyamemiso Charles Sawe guto mugambi tarwarite abatwarengenere biya agikasatisa agakorapsa agakanse katema nganyora ngaratingo nyara kumushughulikira ngaga kamwira nyagitari akabiko emergency agashughulikiru kopima pressure bakatya pressure ya chiro igoro akarara igo kurengana na ngina Nyagusira Mary Nyanduko guto nigonera ichaniro goko kumwana yo mumurabweka maiga yabana baye bande gosira na gutigara noyo mobono muiseke bweka anarabye ko mumurano muiseke naro ona basite kindikora nabo ere muna moya muno muswati akwana nabo halindukire tugo ikirende bane naye ko bana mambi cinsa nane bana nabo atigita abana barabake nabo mukora na family na kubwatikana n'ekinguma ekikyabere kikoranda semetandao kurwaga kwete cinsa kianda kyamambya buna nigo Nyagusira airusetie omoyo aso gweta gwetera konywe sumo nigo Richard Nyakundi oyore bamwabo achituguteirare imangana ne twegura ya beira gweta semetandao gweta ng'omugambi eng'entete mugambi esumu anywete gente kinkeri boigo n'abantu bakobeka igo gente kimuna babegete tikeri boigo egento kero omugambi no korofisi akorofisi gwoka iga sadisa iga oikigwari Kristamariani omugambi okoba ogosira preso ko yachire igoro gobona mang'ana ya bakobeka ng'a media gwende babegete kirase kwana ng'ana omugambi eng'entete nesumu anywete gente kitikeyo asensemo yaye isemo Nyagusira nigo nera erere igoro yogoko kwa Nyagusira ase nyagitari ya Kristamariani memo chobosongo wiga kubwatira n'abagambi bamwabo nakoyira omubiro Nyagusira sengeno yo nyagitari ya Kisii Teaching and Referral omugambi osirete Charles Guto n'omwana omurominto nandi n'omwana tuwanjete mono n'omwana otuwanjete nento twamwanjete ono yarenge rituko ria butukorero chinsa 10 kunda iro nakirwe esimi koru tauni n'omocho korone koru gusaimo ontebinga sokoronga yona motebi ondaire ontebinga yo mang'ana abeire nkauta maithira boli ningi mocho koro ontebinga omugambi otwamorete nyagitari chinsa kianda lakini oikire bwana osirire nabukira chinsa echo namnyoka bakanyagitari nanyora omugambi okure no ari Kristamariani nabekire getanda igoro bona batwaba no gukumya kwanene lakini bono nanyora abagambi bonsi pibo abosongoro keseni no bare ngento kyango kingo omugambi n'omuntu oleko egasi n'abantu nando bwato bwanjani n'abantu abagambi babosongoro keseni obare ngo bonsi pi twabera na boro bwororo twakona na ichakasa mote na lingire tana narangeri unga nanda bagambi bakaneti na tauni na namnyoka bakororo nanyora babangire twarusha mu Kristamariani twanyure nyagitari ya serikali lebo 6 no twabeko mubira nigo bono ya Mateyo yaganire maskani no botweru chinga kyo kibagendetse kwariganya ko mwene omugambi obo egento ngosabaga igano omorembe obotoereru muno omugambi atagete omorembe ariko ambo omorembe no botoereru serie bwatugwe onde bwensi ogocha no omorembe na amasabo tobeke family esa amasabo Nyasaye bakatwaye nirio omugambi na maskani ya munarenge nari turabike sabukese ni itagenda no omorembe bamanyanga ntwamwanjete maskani ari mwamwanjete onsipikire omonto na ibakorera ng'omugambi ominto tonyora gakitonya bwati bono otwarigenetie abantu bonsi ase nkeye tobwaterane
tukore nyangi yo mugambi bie kya ni sabari ya mwari yaikire nyasa bange teri tukori omonto ni kige kumuita bono nturi kora meka kyo mugambi arwari tukori mona gusira oino murure nyasa. Kuripoteria Ensoko TV koroiga Nyamemiso ime yabunge nyaribari chache e county ya Kisii Chepethwel Machin.